Bé, sí, sensació una mica estranya, no? I injusta, potser, veient el partit i... Bé, són dos... Dos visions de veure... De veure el futbol, no? També se'ns van avançar el marcador i el, el partit pintava malament. Evidentment, vam ser superiors, vam tenir la pilota, vam dominar, vam tenir més ocasions, potser vam estar inclús més frescos físicament que ells, o almenys la sensació des de dins del camp era aquella. I bé, se'ns va posar el partit molt bé, vam remuntar amb el 3 a 1, inclús hauria sigut eh, potser just i tot fer el quart, no? que el vam tenir abans doncs, del del 3 a 2 i la sensació és una mica estranya, sí, perquè pel partit que vam fer, que penso que vam fer un gran partit i vam ser superiors, doncs el resultat és, és mínim, però bé, és una victòria i ens haurem d'anar a jugar doncs, el, el títol allà. Però bé, estem contents del, del joc de l'equip, de, de com vam actuar tots en, en general i, i contents. I bueno, confiem en que ens surti el mateix partit d'aquí a casa, allà al Bernabéu, i puguem aconseguir el títol. Bueno, no te garantiza nada directamente, pero, pero, sí, da confianza más que los resultados de, de otros años, el, el momento que está el equipo, ¿no? estamos bien, bien físicamente, con confianza, ayer jugamos un gran partido. Fuimos mejor que el, que el Real Madrid y, y bueno, ahí está el partido para verlo. Pero nos sentimos bien y eso es la, la confianza que, nos, que iremos ahí a ganar el partido, evidentemente. Pero sabiendo que es el Real Madrid y que, y fíjate, ayer siendo superior quedas 3-2, pues eh, puede pasar cualquier cosa en el Bernabéu. Pero nos da confianza el hecho de, de ver al equipo que está bien, que está en una dinámica buena y nos sentimos bien físicamente. O sea que eso da más confianza que no, que no los resultados de otros años. Sí, él es un, un profesional como la Copa de un Pino. Aparte, evidentemente, siempre los ánimos son bienvenidos, pero él las ha visto de todos colores aquí en Can Barça. Es un futbolista espectacular, el mejor portero que puede tener el Barcelona. Vayas a buscar donde o vayas a mirar a, a cualquier sitio, es el mejor portero que hay en el mundo para el Barcelona. Y bueno, tenemos toda la confianza, evidentemente, en él. En muchas jugadas eh, hay muchísimo riesgo porque jugamos todos los balones. El equipo contrario también lo sabe y aprieta en ese momento, pero es un portero muy valiente y un profesional espectacular. Por lo tanto, evidentemente, le animaremos, pero él es un tío muy fuerte mentalmente y está totalmente preparado.